la kibaaroolu, n ka wolu le dii ali la janniŋ waatoo be n so la meŋ na. Bii duŋ, ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroolu to, police officer hit by taxi died. I ko polisoo meŋ ye a loŋ ko taxi driver ye a tampoŋ, i ko saayiŋ de a banta le de. Jumaa le mu ɲiŋ polisoo ti, aniŋ i ye a tampoŋ mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la airport, banki meŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a taata suuɲaaroo la jee fo i ye a muta, i ko kiitibuŋ ye a boyi le de. Kiitibuŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ i ye a la kuwo laa ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la United Democratic Party meŋ mu UDP ti, i ko i ɲanta wuli tandi le la meŋ ye a loŋ ko a be bo la President Adama Barrow la karoo la, meŋ mu a la looyaalu ti, tumoo meŋ na i ye i la kiitiyo doo walla i ye i la motiono doo withdraw kiitibuŋo la kunuŋ. Kiitiyo laata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la moo fula bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye i fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la, i ko itelu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko robbery le ke walla ka ɲapi moolu kaŋ, ka i la feŋolu taa i bulu forosoo i kaŋ Serekunda, jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti, a keta muŋ tuma le. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Banjunians, meŋ mu Banjunu diŋolu ti, i be kumandoo ke kaŋ mansakundaa la ko i si daŋ ke moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa Banjunu ke kantiŋ loo dulaa ti. I ko de, kapitaloo maŋ ke dulaa ti puru ka kantiŋo dammaa loo jee. Banjununkoolu be woosii kaŋ, i be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la polisoolu ye a fo moolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le be APRC la North Alliance. I ko de, saayiŋ hani i maŋ taa report la, tumoo meŋ na i ye i bee nuŋ komanto i ka taa nuŋ report la. Polisoolu ko hani i maŋ taa report la saayiŋ. Jumaa le diyaamuta kibaari bundaalu ye? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la armed robber meŋ ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti mennu ka ɲapi moolu kaŋ niŋ kidoolu. I ko i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i taata sekoo doo to meŋ be Bakelari ka ɲapi moolu kaŋ jee ka kodoolu taa, meŋ ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ, hakoo maŋ loŋ foloo, a kenoota ɲaadii le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, ŋa kumaasi niŋ Ibrahima Drame la, miŋ ye a loŋ ko a be Malta le. I ye a yitandi faŋ ko a ka munta ɲiŋ waatiŋ kono, Gambia diŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ a bota saatewo meŋ to wo leŋ Badibu Kerewan. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye accident soto Malta, meŋ ye a loŋ ko wo le sababuta a la saayaa la. Ibrahima Drame, niŋ ŋa a soto doroŋ ŋa a dundi programoo kono. I be live King FM Radio 94.7. Yeah, Jara, baraka baake, ŋa i kontoŋ niŋ i la lamoyiroo. Very good. A ka munta kibaaroolu ŋa miŋ ye a loŋ ko m be wolu le soto kaŋ, i ye a yitandi ko Malta Gambia diŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye accident soto jee, meŋ sababuta a la saayaa la. A fo moolu ye mu accident siifaa le ɲiŋ ti aniŋ fondinkewo ɲiŋ mu jumaa le? Wo le mu tooɲaa ti, fondinkewo ɲiŋ mu Amadou le ti, Amadou Souare. Jamaa ka a fo a ye le Mbake, a bota Badibu Kerewan le, bari a be lifiriŋ Malta ɲiŋ waatoo kono. Talaata luŋ a taata dookuwo la, bari a naata accident soto dookuu dulaa ɲiŋ. Bari accident ɲiŋ a ka fenkoo le ke, i ka plastic le ke teŋ, like, buŋ baloo teŋ, meŋ ka plastic. Hello? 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 Ka munta Ibrahima la line o ɲiŋ a jiita le, jaŋ ŋa Lamin si kibaari doo dundi janniŋ m be a soto la kote. Janniŋ m be ate soto la koteke ka bo naŋ Malta, ŋa muru n na studio kono, ŋa kibaari kayiti kiliŋ cika, m be a daamuta la Fura la kibaari kayitoo la. I la kibaari taalaa Yankuba Jallow ye safeeroo ke. Ko looyaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be President Adama Barrow tooyaa la kiiti buŋo la kunuŋ talaatoo la, December karoo tili 10 walla tili 22, i ye kumakaŋo doo bondi meŋ ye a loŋ ko, i ka a fo meŋ ye ko to withdraw the motion. I la kumakaŋ foloo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le samba jee meŋ be kanindiroo ke kaŋ ko kiiti buŋo se UDP la kalaamiroolu meŋ ye a loŋ ko i ye a samba kiiti buŋo la, i si a bayi kiiti buŋo la walla looyaalu mennu be President Barrow tooyaa la, i ye wo kumakaŋ foloo i ye a withdraw le, i ye a yitandi kumakaŋo to. Kumoolu meŋ ye a loŋ ko wolu be fo kaŋ, i ko ɲiŋ naata tumoo meŋ na faŋ, biriŋ i ye withdrawal ke, kiiti buŋo naata kaŋo dii ko de i be UDP joo la, itelu si wuli 10 na. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ye tardewo soto jee meŋ mu delayance ti kuwolu to meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ taamandiri ɲaa la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ konteeta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ motiono meŋ ti wo le mu ko de, i ye a fo faŋ, i ko i be motion foloo bondi la meŋ mu kumakaŋ foloo ti, aniŋ kumakaŋ fulanjaŋo ka wo dundi jee. Bari tumoo meŋ na i ye a fo, a be laariŋ meŋ kaŋ faŋ, wo le be dendiŋ kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le foloo dundi kibaaroolu to meŋ ye a loŋ ko i ye a fo. Bari janniŋ m be continuer la wo kibaaroo la, ŋa muru Malta, ŋa ɲiŋ soto line o to janniŋ m be continuer la kibaaroo la. Yes, Ibrahima, i be live, yeah? Yeah, ŋa bene network kolam. Yes, fondinke ɲiŋ to mu Amadou Souare ti, jamaa ka a kumandi Mbake la. A bota Badibu Kerewan le, migrant le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la Malta jaŋ. So, kunuŋ ko talaata luŋo niŋ i taata dookuwo la, i be dookuu dulaa ɲiŋ, a naata accident soto jee, i ka plastic le ke teŋ miŋ ye a loŋ ko buŋo bala. So, i taata buŋ doo le, company doo le to puru ka taa jee dookuwo la. Bari masiŋo, a naata accident soto, masiŋo le naata a dete jee, bari komi ko, kuŋo na helmetoo be a la le. So, masiŋo ɲiŋ, like, lifta le mu teŋ, i ka bula meŋ kono, so, meŋ ye a loŋ ko a ka i cika distance teŋ, puru i si dulaa jamfaŋ baa teŋ. Ok. Puru i si sele noo puru ka plastic ke jaŋ, so, a bulata wo masiŋo le kono ka taa santo. Fo break waatoo le be keriŋ waati meŋ, puru i be taa kaŋ break la, so, doolu be futindi la ko i ye ali taa fanaŋ meŋ na kaŋ ne. So, wo la funtoo banta, a maŋ tambi 2 minutes wo la, puru ate fanaŋ ye jii naŋ puru ka naa. So, masiŋo ɲiŋ naata a diki, so, biriŋ masiŋo ɲiŋ naata a diki waati meŋ a naata naki. Kilindoo naata a kuŋo dete, bari a tara a kuŋo ɲiŋ bala, helmetoo bota le. So, a naa feŋ ke noo, bari doo ɲiŋ naata a kaŋo dete le, wo le ye kaŋo ɲiŋ dete fo a ɲiŋ naata jii jee. Ok. So, gaayolu naata a kalamuta waati meŋ ka a yitandi a faata le. So, wolu naata fire service olu call aniŋ police olu. So, i naata jee, fire service olu naata jee ka naa a cika, ka dulaa ɲiŋ jiibee, i naata a jiibee ka a fo a faata le. So, saayiŋ teŋ, m be preparation o ke kaŋ ne puru ka taa police station o fanaŋ ka a jiibee noo. Niŋ police olu ɲiniŋ, ka i ɲininkaa noo, saayiŋ teŋ a la kuwo be laariŋ ɲaadii le, because family kalamuta le already, family ye a kalamuta, i diyaamuta le. Ka a loŋ muŋ ne mu problème o ti aniŋ muŋ mu next step le ti a la saayiŋ teŋ, police olu be laariŋ wo, a ti ko kumoo te wo to saayiŋ teŋ. So, a ka munta jamaalu bi jee, Malta, kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka finti ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono teŋ. Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka accident o soto, moo si a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bi naa siyaa la. Anduŋ niŋ a keta jamaalu bi jee, i ka fo i niyo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Muŋ ne ka ɲinnu saabu? Jara, niŋ mu tooɲaa le ti, Maltese la mansakundaa, itelu faŋo be kuwo ɲiŋ. A buka ke Gambia dammaŋ ti, because hani kunuŋ ko n taata lopitaanoo to, Gambia diŋ doo be laariŋ saayiŋ teŋ, i ka a fo a be naa kari fula ke la jee. Still now he is in serious pain, a maŋ fisiyaa noo hani saayiŋ. Ŋa Ghanaian fanaŋ tara jee le miŋ ye a loŋ ko fanaŋ ye the same accident le soto. Niŋ n ka kele mansakundaa fanaŋ still now, itelu fanaŋ be le katoo ke kaŋ ne ka a kiŋ noo. Bari komi ko kuu jamaa be jee, migrant mennu ka sete jamaa be jee, i buka tara contrat kono jaŋ, i buka tara dookuwo, i ka tara dookuwo le, i ka bo naŋ Italy le. So niŋ i naata jaŋ, i buka ke jaŋ migrant ti. So kayitoo jaŋ, kayitoo ɲiŋ buka tara i bulu. Italy kayitoo miŋ fanaŋ ka tara i bulu, wo buka dookuwo sii noo i ma jaŋ. So itelu fanaŋ ka tara dookuwo la, like, illegal. So wo le ka ke problème o ti. Niŋ i taata fo i naata problème o soto a kono, a ka naa siyaa baake le. Bari mansakundaa fanaŋ i be le katoo bee ke kaŋ ne, ka a yitandi ko muŋ ne ka kuwo ɲiŋ saabu, aniŋ kuwo ɲiŋ be stop noo la ɲaadii le at the moment. Bari problème o ɲiŋ wo ka tu saabu la le waatoo bee ke kaŋ. Aduŋ a maŋ ke Gambianolu fanaŋ dammaŋ. Okay, away from Malta, a ka munta ɲiŋ waatiŋ kono ye a yitandi, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ ite be booriŋ a kalama le, ko kuluŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a bota Gambia, on the 8th of November, November karoo tili 8 ka taa kooma siloo la puru ka taa Spain. Bari kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita, moo jamaalu bi jee mennu ye a loŋ ko i diŋolu be wo kuluŋ kono, i bee be a fo kaŋ ne hani saayiŋ i la moolu ɲiŋ i maŋ i moyi. Doolu be jee wolu ye a yitandi ko i dunta le, bari doolu ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ duŋ. I la kisikisiroo a kuwo ɲiŋ to, ite ye muŋ ne loŋ jee? Tooɲaa le mu, n fanaŋ ŋa kibaaroo ɲiŋ soto le, saayiŋ tili dansi le. Miŋ ye a loŋ ko kuluŋo ɲiŋ, m be a la kuwo nooma kaŋ baake, bari m maŋ kesendi soto kuluŋo ɲiŋ to, n si a fo noo tenteŋ teŋ de, meŋ koyita nte ma kuluŋo ɲiŋ, n si a fo noo a be yeemandiŋ ne. Because ŋa kibaaroolu meŋ soto biriŋ Spain baŋ, Spanish wolu la Red Cross olu baŋ, aniŋ i la Sea Watch meŋ keta jiyo kono, Morocco baŋ, Mauritanie baŋ, ŋa kumandiroo ke dulaa jamaa le to, ka a jiibee noo, bari i bee ka meŋ yitandi n na, i maŋ kuluŋ kibaari soto, aduŋ i maŋ kuluŋ je noo. So, kunuŋ niŋ fondinkee doo naata labaŋ diyaamu le ka a fo n ye Matt, ate be Las Palmas le, meŋ ye a loŋ ko a be Spain le, jiyo le kono. Mais ate fanaŋ ka tara looriŋ fondinkeelu la, mennu ye a loŋ ko i le ka funduŋ jiyo kono naŋ, ite le ka i benduŋ. So, a naata ɲiŋ ne fo n ye, meŋ yitandi n na ko n ye i be sola kulo kiliŋ ɲaato na rata ɲiŋ, i be rata ɲiŋ jiibee la le, ka bo biriŋ, like, Morocco la jiyo fo international water ɲiŋ kono ka naa fo Mauritanie, fo Sénégal, Gambia. I be a jiibee la le ka a check fo i be kuluŋ je la jee, kuluŋ meŋ ye a loŋ ko a yeemanta fo a maŋ ɲaama. At the moment, kuluŋo ɲiŋ si meŋ fo noo, wo le mu kuluŋo ɲiŋ kem a be yeemandiŋ ne, kuluŋo maŋ futa noo. Niŋ a futata m be kibaaroo soto la, bari kuluŋo maŋ futa. So kuluŋ doo futata le jee le, meŋ ye a loŋ ko wo futata kunuŋ ko koobaa le, wo kuluŋo fanaŋ bota Gambia le. So bari Gambia saatee meŋ mu, m maŋ a loŋ ko ɲoomi le mu, doolu ko, because ŋa kibaari fula le soto, doolu ko Gunjur, doolu ko ɲoomi. Bari wo kuluŋo wo wulita karoo niŋ karoo, November karoo tili 13 le, wo dunta le. Moo 500 le be wo kuluŋo kono, futata. Moo 17 faata kuluŋo ɲiŋ kono le, aniŋ moo 14 be jee meŋ ye a loŋ ko wolu bee mu under age le ti, meŋ ye a loŋ ko i maŋ sanji 18. Bari niŋ kuluŋ doo meŋ wulita on the 8, N si a fo noo kuluŋo ɲiŋ hani saayiŋ ate la kuwo be yeemandiŋ ne, a kalama maŋ duŋ foloo, because kuluŋo ɲiŋ maŋ futa, maŋ kibaari soto a la. All right, abaraka Ebrima Drammeh, refugee activist miŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo le Malta ti, daameŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i ko Gambia diŋo doo bi jee Amadou Suwareh, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye accident soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ sababuta a la saayaa la. Bari i ko kuluŋo bi jee miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ November karoo tili 8 a bota Gambia puru ka taa Spain. Kuluŋo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko fo niŋ moolu miŋ ye a loŋ ko a bi jee a siyaata moo 100 le ti. Bari i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ i kalaŋo, i maŋ a loŋ hani saayiŋ. Ebrima be bula la a nooma le ka a loŋ ɲiŋ kuluŋo ɲiŋ a be ɲaadii le, daameŋ ye a loŋ ko a ye connection o soto ka diyaamu moo jamaa le, mennu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ migrant la kuwo jiibee, sakontuma niŋ i bota i la bankoolu kaŋ ka naa. Sakontuma niŋ i bota i la bankoolu kaŋ ka naa, Ala ma neema niŋ kafara ke la taalaa le. Ka continue kibaarolu la doroŋ, foroyaa be m bulu m be meŋ karaŋ kaŋ nuŋ, daameŋ to ye a loŋ ko UDP la kiitiyo meŋ ye a loŋ ko niŋ NPP be a kono. I ye a fo baŋ kiitiyo continue kunuŋ daameŋ to ye a loŋ ko i ye a fo kaŋ, i ko lawyer meŋ ye a loŋ ko wolu le be President Adama Barrow tooyaa la, i ye i la first motion o ɲiŋ i ye a withdraw le, daameŋ to ye a loŋ ko i ye a fo faŋ, i ko i lafita doo le dundi la meŋ ye a loŋ ko a be bambandiri ke la i la kalaamiroo la meŋ ye a loŋ ko i lafita wo le dandi la kiiti buŋ ɲaatiliŋo la. Ɲoo saba siyaata nuŋ jee daameŋ to ye a loŋ ko UDP la karoo la jee fanaŋ, moolu fanaŋ maŋ soŋ, bari i ye a fo faŋ, i ko janniŋ wo be continue la, i naata ɲiŋ alimaani dalasi 10,000 na puru ka a dii UDP la moolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ United Democratic Party tooyaa la jee, bari i ye a fo faŋ i ko i ye tara dewo naa fee kiiti buŋ taamandiri ɲaato, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko what happened in court? Muŋ ne faŋo keta kiiti buŋo la kunuŋ, kuwolu ɲiŋ be laariŋ teŋ ne. I ko kiitiyo daamutata talaŋ 10, a tambita miniti 47 kunuŋ talaatoo la. Daameŋ to ye a loŋ ko kiiti kuntulaalu ɲaatiliŋo la meŋ ye a loŋ ko wolu le be Supreme Court. A be wolu kono Chief Justice Hassan B. Jallow, Justice Cherno Suleiman Jallow, Justice Mam Yassin Sey, Justice Awa Bah, aniŋ Justice Idrissa Fafa Mbye. Ɲiŋ le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be Supreme Court, wolu le ka sii kiitiyo ɲiŋ kunna, i ye a yitandi kibaaroolu ɲiŋ to. Hani saayiŋ lawyer meŋ ye a loŋ ko wolu le be lawyer, walla wolu le be UDP tooyaa la jee, a be wolu kono lawyer Bori S. Touray, lawyer Lamin S. Kamara, lawyer Lamin L. Darboe, lawyer Abdul Aziz Bensouda, aniŋ lawyer Fatou Darboe, ɲiŋ le be looriŋ United Democratic Party tooyaa la kiiti buŋo la kunuŋ. President Adama Barrow la karoo la, mennu be looriŋ a tooyaa la jee, wolu le mu lawyer Sheriff Mari Tambadou, Christopher Menend, lawyer Paulette Makun. Itelu le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i be president elect tooyaa la jee, President Adama Barrow, i ye a yitandi kibaaroolu to. Lawyer meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ Independent Electoral Commission tooyaa la, meŋ mu IEC ti, a be wolu kono lawyer Kebba Sanyang, Malick H.B. Jallow, aniŋ lawyer Fatou M. Jawo, ɲiŋ le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i be Independent Electoral Commission tooyaa la. Mansakundaa la karoo la meŋ mu Attorney General ti, Hassan, walla Hussein Thomassie, ate le fanaŋ mu Solicitor General ti, a fanaŋ maabeeta kiiti buŋo la. Binga D, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Director of Civil Litigation, aniŋ lawyer Kamben T. Tah, meŋ ye a loŋ ko Senior State Counsel le mu a ti, ɲiŋ le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i be Attorney General tooyaa la kiiti buŋo ɲiŋ na. In an overcrowded courtroom, kiiti buŋo meŋ ye a loŋ ko jee faata le nuŋ kunuŋ teb. Lawyer meŋ ye a loŋ ko biriŋ kiiti buŋo daamutata, President Adama Barrow la lawyer le ye kumandoo ke ka a yitandi i la ko de, itelu lafita motiono doo meŋ ye a loŋ ko i lafita wo le lafaa la, walla kuu doo le lafaa la, i la kumakaŋ foloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, lawyer Sheriff Tambadou wo le foloo wulita ka kiiti buŋ kalamutandi a la ko de, itelu lafita bambandiri ke la i la kalaamiri foloo la, i ye meŋ landi, meŋ ye a loŋ ko wo le be kiitiyo ɲaatiliŋo la, anduŋ a be ke la motion 1 and motion 2, saayiŋ i lafita wolu le dundi la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Upon hearing this application, i ko biriŋ President Barrow la lawyer meŋ mu Tambadou ti, a wulita a ye ɲiŋ kumakaŋo fo, lawyer meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ UDP tooyaa la jee, lawyer Bori S. Touray, a ye a la balambaa yitandi ɲiŋ kumakaŋo la de, ka a yitandi ko de, ɲiŋ maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko a be fo la, bari niŋ i ye a juubee, Bori Touray ye a fo. A ko motion 1, meŋ mu kumakaŋ foloo ti, a ye wo le fo nuŋ, ko i be wo le naa fee la, anduŋ wo le mu schedule ti, anduŋ i ye wo le kacaa nuŋ Friday, ko wo le ɲanta naa la, a ye a yitandi kumakaŋo to. Lawyer Touray ye a la balambaa yitandi hani saayiŋ. A ko ɲiŋ naata le meŋ ye a loŋ ko de, itelu bee siita le kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a keta teneŋ luŋ kiiti buŋo la, anduŋ i bee kambenta ko de, ɲiŋ le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta foloo la kiiti buŋo la, anduŋ itelu te soŋ na ɲiŋ na puru motion fulanjaŋ walla kumakaŋ fulanjaŋ a ye naa puru a ye wo kumakaŋ doo bambandi, ko President Adama Barrow la lawyer le ye a yitandi ɲaameŋ. Biriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋ fo, Chief Justice a la chambers jee meŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko ɲiŋ kuwo bee fota jee le teneŋ luŋo la, janniŋ kiitiyo faŋo be daamuta la. Lawyer Tambadou meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ President Adama Barrow tooyaa la, a fanaŋ wulita koteke ka a la kumoo bambandi, walla ka a sabatindi. A ko de, two motions are the same. A ko a lafita ɲiŋ kumakaŋ fuloo meŋ naa fee la teŋ, walla kumakaŋ doo meŋ laa la kumakaŋ foloo kaŋ. A ko wolu bee mu kumakaŋ kiliŋo ɲiŋ ne ti de. A ka munta bambandiroo le mu doroŋ, puru i la kumoo se bambaŋ, a ye tooɲaayandi, a ye a yitandi kumakaŋo to. Bari hani saayiŋ barrister Bori Touray, A balanta ɲiŋ na ko hani, ntelu te soŋ na ɲiŋ na. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko wo le kacaata, Barrister Touray ye a yitandi. Hani saayiŋ a be kontinee la ka a yitandi, Hassan B. Jallow miŋ ye a loŋ ko wo le mu Chief Justice ti, a ko de, a ye kumakaŋolu moyi le miŋ ye a loŋ ko wo le mu motion 1 ti. A ko i lafita i ye wo le lamoyi bii, meŋ keta kunuŋ ti. A ko wo le be ke la. A ko motion fulanjaŋo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko Tambadou lafita a ye fanaŋ ye bambandiroo ke a la motion fulanjaŋo ɲiŋ na. A ko i si wo ke, walla i si wo juubee jumaa la miŋ ye a loŋ ko i be sii la wo le kunna. A ko wo le mu meeting ti, walla wo le mu kumakaŋo ti, miŋ ye a loŋ ko i bee kambenta a la teneŋ luŋo la. This is when lawyer Tambadou rose up again. A ko wo ɲaama koteke, Tambadou wulita koteke, miŋ ye a loŋ ko ate le be President Adama Barrow tooɲaa la. A ko motion fulanjaŋo saayiŋ, Tambadou ye a fo a ko saayiŋ, itelu be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i lafita ka wo withdraw le, ka a bondi. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, itelu ɲiŋ fulanjaŋo meŋ naa fee, a ka munta a bee kiliŋ, i lafita bambandiri ke la doroŋ foloo ɲiŋ na miŋ ye a loŋ ko a si bamba noo ɲaameŋ. Lawyer Tambadou naata a fo kiiti buŋo la. A ko the filed motion miŋ ye a loŋ ko i ye wo le date, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le naa fee nuŋ December karo tili 20, 2021. A ko aniŋ ɲiŋ bee mu kiliŋ ne doroŋ, wo le mu doroŋ ka incompetency, miŋ ye a loŋ ko lawyer walla UDP la petitioner ye meŋ naa fee, wo le mu ka a yitandi la ko de, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a barakata, i ɲanta a fayi la le, kiiti buŋo ɲaŋ na soŋ na a la. A ko ɲiŋ fulanjaŋo fanaŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko bambandiri le mu doroŋ, ka foloo ɲiŋ bambandi, a ye a yitandi, Tambadou ye a yitandi. Lawyer Bori S. Touray, miŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ UDP tooɲaa la, a wulita koteke, a la balambaa yitandi. A ko ɲiŋ bambandiroo, ɲiŋ te ke noo la bii luŋo la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta continuer la, walla wo le kambenta wo la, a ye a yitandi. We did not have time to look at this. A ko ali ye ɲiŋ motion fulanjaŋo walla kumakaŋ fulanjaŋo, ali ye meŋ dii nte la, bii le mu ali ye a dii n na faŋ, anduŋ nte maŋ waatoo faŋ soto faŋ ka wo juubee, Bori S. Touray ye a yitandi. Lawyer Kebba Sanyang miŋ ye a loŋ ko ate le be IEC tooɲaa la jee, Hussein Thomassie miŋ ye a loŋ ko ate le be Attorney General tooɲaa la, ɲinnu bee ye a yitandi ko de, ali ye motiono meŋ dii n na, walla kumakaŋ fulanjaŋo, miŋ ye a loŋ ko a bota President Adama Barrow la lawyer tooɲaa la, a futata ntelu ma le, ŋa a soto le. Lawyer Bori S. Touray, UDP la karoo la, a wulita koteke ka bambandiri ke a la kumakaŋ foloo la, agreemento miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ, a ko status conference. Itelu mennu ye a loŋ ko i siita, i dammaŋolu, i bee siita Chief Justice la office kono. Biriŋ i kacaata kuwolu la, aniŋ i kambenta meŋ na wo niŋ ɲiŋ maŋ kiliŋ de. Anduŋ, a to woto kumoolu foloota ɲaameŋ, walla i ye meŋ fo, kiiti buŋo ye daamutaroo ke wo la, janniŋ motion fulanjaŋo ɲiŋ bi naa, Bori S. Touray ye a loodulaa bambandi hani saayiŋ. Kiitoo ɲiŋ a ye a fo Hassan B. Jallow, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Chief Justice ti, a naata waatiroo taa ka a yitandi ko de, a be lamoyi la motion foloo la le, miŋ ye a loŋ ko de, i ye objectiono meŋ walla i ye kumakaŋ foloo meŋ naa fee, a ko i si lamoyi noo wo la, bari kumakaŋ fulanjaŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko President Barrow la lawyer ye a yitandi, puru i ɲanta bambandiri ke la, miŋ ye a loŋ ko Sheriff Tambadou le ye wo naati, a ko wo be ke la meŋ ti, wo be ke la waati doo le ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la Friday ti, miŋ juma naa la, a yitandi kumakaŋo to. Petitiono ɲiŋ kumakaŋo ye a yitandi. A ko de amended petitiono ɲiŋ, Darboe walla UDP la moolu miŋ ye a loŋ ko i ye lafaari ke amended petitiono la. A ko ɲiŋ motion fulanjaŋo Tambadou ye a fo, wo mu bambandiri le ti doroŋ, puru ka balandiroo ke walla ka juubeeroo ke jurisdictiono ɲiŋ na. Kiiti buŋo la looniriɲaa fo a si ɲiŋ kiitoo taa noo la baŋ ka continuer, aniŋ fanaŋ ka kuwo ɲiŋ bayi constitutional ground, miŋ ye a loŋ ko itelu ye wo le naa fee luwaa la karoo la, ka a bambandi, puru ɲiŋ si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i si lamoyi a la, a ye a yitandi. Chief Justice Hassan B. Jallow biriŋ a be diyaamu la, a ko de, i be lamoyi la first motiono ɲiŋ na, second motiono wo si ke juma luŋo la, a ye a yitandi kumakaŋo to. Open hearing this, a ko biriŋ Hassan B. Jallow ye ɲiŋ fo, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kiiti kuntulaa ɲiŋ faŋo ti, lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le be President Barrow tooɲaa la, Tambadou, a wulita koteke, a ko first motion be struck out. A ko woto saayiŋ, kumakaŋ foloo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu kumakaŋ foloo ti i ye meŋ naa fee kiiti buŋo la, saayiŋ itelu lafita wo buruka la le, i lafita a bayi la le. Biriŋ a ye wo fo, lawyer Darboe walla UDP la lawyer la karoo la, miŋ ye a loŋ ko Bori S. Touray le ye i ɲaatonkayaa, ate fanaŋ wulita koteke ka a la objectiono walla ka a la balambaa yitandi. A ko hani, niŋ i ye a je ali ye ɲiŋ fo, ali lafita delayance walla ka tardeo le naa fee kiitiyo ɲiŋ taamandiri ɲaa to. Wo mu feeroo le ti miŋ ye a loŋ ko ali ye a landi, atelu president la lawyer, ali ye ɲiŋ feeroo le landi doroŋ, puru ka tardendoo naa fee kiitiyo ɲiŋ taamandiri ɲaa to, Bori S. Touray ye a yitandi. He said withdrawal amount tantamount to the holding the court into ransom. A ko niŋ i ko i be ɲiŋ withdraw la, walla i ko i be wo bondi la jee, a ka munta i lafita kiiti buŋo le dete la, puru tardeo si soto doroŋ kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko wo le mu kiitiyo kuntu ɲaa ti, aniŋ kuu koteŋolu. A ko wo kamma la, ate lafita Chief Justice ye kuwo ɲiŋ bayi, a ye a yitandi kumakaŋo to, Bori S. Touray le be diyaamu kaŋ. Chief Justice Hassan B. Jallow, a maŋ naa i lamoyi Bori la wo karoo la de. A ko saayiŋ de, bari President Barrow la lawyer ko i lafita kumakaŋ foloo ɲiŋ withdraw la le, walla i lafita wo bondi la jee le, i ye kumakaŋ foloo taa, a ko woto a te ke la kenseŋ de. Bari saayiŋ niŋ wo be ke la, ali be wuli tandi la UDP la moolu la le, miŋ ye a loŋ ko ali ye delayance meŋ ke, walla ali ye tardeo meŋ naa fee kiitiyo taamandiri ɲaa to. Anduŋ ali ye ɲiŋ motion foloo meŋ naa fee, kumakaŋ foloo, n si lamoyi wo la arjuma naa la, talaŋ 10, walla talaŋ 9 niŋ a tambita miniti 30 la. Bari ali ko ali be wo duŋ bondi la jee le, meŋ mu motion foloo ti. Aduŋ janniŋ ali be wo ke la, ali ye ɲiŋ tardeo meŋ laa kiiti buŋo kaŋ, ali be wuli tandi la UDP la lawyer la le, a ye a yitandi kumaŋo to. In another development, kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta kiiti buŋo la, i naata kambeŋ ko de, ɲiŋ December karoo tili 28, UDP la petitiono ye meŋ naa fee, i naata kaŋo dii i la ko de, i ye i la CDR kuwolu bee parendi, i ye kuwolu meŋ ye a loŋ ko i lafita wolu bee fo la kiiti buŋo la, i be a bee ke la tili 5 wuccoo dammaa le kono, i naata a fo ɲiŋ kiiti buŋo la. President elect la lawyer fanaŋ, meŋ President Adama Barrow la lawyer ti, ɲiŋ kiiti buŋ kiliŋo naata kaŋo dii wolu fanaŋ na. Woto, a ko i ye parendiroolu bee ke, bari i be kuu wo kuu ke la, i ɲanta a ke la tili 5 wuccoo dammaa le kono, i ye a yitandi kumakaŋo to. IEC la karoo la, ɲiŋ kiiti buŋo naata kaŋo dii wolu la. I ko a ye ko niŋ ali be jee de, ali fanaŋ si ali la kuwolu bee parendi de. Atelu be ali la kuwolu bee ke la tili 2 wuccoo dammaa le kono. Attorney General la karoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le Minister of Justice la karoo la, mennu be ate tooyaa la jee, a ko i ko atelu de, ŋa tili 1 ne dii atelu la, atelu, ali be kuu wo kuu ke la, ali si ali la kuwolu bee parendi tili 1, kiiti buŋo naata kaŋo dii. Chief Justice Hassan B. Jallow, a naata kaŋo dii de, i ko i ye kiitoo ɲiŋ loo sawundi, fo alamisa walla arjuma naa la, puru kiitoo ɲiŋ ye continuer, anduŋ kuwo ɲiŋ be, meŋ kuu kundi ɲanta ke la, ɲiŋ kara saboo bee la, meŋ mu Darboe, meŋ mu UDP la karoo la, President Adama Barrow la lawyer la karoo la, Chief Justice la karoo la, walla lawyer meŋ ye a loŋ ko wolu le be Attorney General la karoo la, IEC la karoo la, i ko i ye kuwolu bee parendi janniŋ 24th December, m be ɲiŋ karoo meŋ kono, a tili 24, i ye i la kuwolu bee parendi, bari i maŋ lafi kiitiyo tarde soto, i ye a yitandi kumakaŋo to. Ka munta kiitiyo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tariyaa la baake. Yeah, a be tariyaa la baake le, bari niŋ i ye a juubee, i lafita a ye baŋ within 1 month, janniŋ kari kiliŋo be baŋ na, i lafita kiitiyo ɲiŋ bee baŋ. Bari wo ye a fo faŋ, i ye tili 5 dii UDP la lawyer la, i be kuu wo kuu ke la i ye a ke, i ye tili 5 dii President Barrow la lawyer la, i be kuu wo kuu ke la i ye a ke, i naata tili 2 dii IEC la, i ye tili 1 dii Attorney General la moolu la, bari i kambenta wolu la, i ko kiitiyo maŋ ɲaŋ na tarde la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko homeless teacher sleeping in classroom. Lamin Hydra wo le ye a safee Trumpet newspaper, a be a safee kaŋ waatoo meŋ ne ko teacher kononto miŋ ye a loŋ ko wolu be Maria Lower Basic School miŋ ye a loŋ ko a be Central Badibu, North Bank Region, i ko wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko koridantaŋyaa i be wo le kono, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko July karoo kono, meŋ ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, turubaa doo wulita bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye tiɲaari jamaa ke moo jamaa la mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ i ko ɲiŋ ticcoolu fanaŋ, i la sabati dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ karammuŋo ɲiŋ to, a bulata wo masiiboo le kono, i ye a yitandi. I ko wo ye a saabu ɲinaŋ saŋo kabiriŋ karaŋo kumaasita karammuŋo ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi 2021-22 academic year, miŋ ye a loŋ ko a kumaasita September karoo le kono, i ko ɲiŋ ticcoolu maŋ laa dulaa soto, wo ye a saabu classroom o, walla classoo kono itelu ka i laa wo le to, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ Maria Village karammuŋo ɲiŋ, a mu karambuŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kumaasita nursery school la, ɲaato domandiŋ a naata ke Lower Basic School ti, wo leŋ ka bo buku 1 ka taa buku 6, anduŋ faŋ wo keta nuŋ September karoo le kono, 2012 saŋo, Trumpet ye a yitandi. I ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wo keta, i ko ɲiŋ July karoo kono, kabiriŋ turubaa doo wulita bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ko a ye ɲiŋ saatewo batandi baake, aniŋ saatee koteŋolu meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko ticcoolu mennu ye a loŋ ko wolu le bi jee, i la sabati dinkiraa i ka meŋ kumandi apartment la, i ka tara daameŋ, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ teachers quarters ti, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bulata wo foɲoo ɲiŋ, walla mantooroo laata a fanaŋ kaŋ ne, wo ye a saabu ticcoolu la laa dulaa keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko jee tiɲaata le, moo buka i laa noo jee, anduŋ ɲiŋ ticcoolu naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i la alihaaloo naata manee de. Bayiri i ko niŋ i ye a juubee, classroom o kono itelu ko ka i laa wo le to, i ye a yitandi. Meŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari talaa ye, a ko a ye ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa katakuwo ke karammuŋo la ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko wolu le bi jee, Gambia Teachers Union, aniŋ Regional Education Office, moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa i kumandi le, ŋa i bondi a kalama ka a fo i ye de, ntelu la quarters laa dulaa maŋ tara ntelu bulu ɲiŋ karammuŋo ɲiŋ to. Saayiŋ ntelu ka laa classroom o le kono. Ali m maakoyi, n na buŋo ɲiŋ ali ye a ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye a seŋ kaŋ roof, walla ali ye a ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye a la kankaraŋo dadaa aniŋ siiliŋolu, a ye a yitandi. A ko bari hani fo saayiŋ, maakoyiri maŋ naa foloo, i ye a yitandi. Our complaint and predicament is known to both the, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko bataa meŋ be laariŋ kaŋ, aniŋ kalaameeroolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le ke. Regional Education Office bota a kalama le, Gambia Teachers Union fanaŋ bota a kalama le. Ɲiŋ ticcoo meŋ ye a loŋ ko a be kamfaariŋ, a ye a yitandi. A ko when the National Disaster Management Agency, bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka juubeeroo ke alandaaroo la karoo la, a ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata nuŋ i la saatewo ɲiŋ to le, ka a juubee a ka munta tiɲaari siifaa ɲaadii, wo le keta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ i ye a fo i ye le ko itelu fanaŋ be tara la moolu kono le, mennu be i munafaŋ na naafuloo la, meŋ be dii la puru ka i jusoo ɲabu ɲiŋ tiɲaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta i ye. Bari a ko hani bii, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ faasaari soto, a ye ɲiŋ ye a yitandi. Kabiriŋ a be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ko a ye a fo de ko karammuŋo ɲiŋ, i ye safeeroo ke ka taa bundaa doolu kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i la kuwo juubee kaŋ ne. After the resumption of the academic year, kabiriŋ karambuŋolu daa yeleta, ntelu ticcoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta m maŋ kuu soto n si meŋ ke noo. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko classoo doo be jaŋ, n ka laa wo classoo le kono niŋ suwo kuuta, niŋ tiloo, niŋ fanoo keta, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa ke karammuŋo ti, walla ŋa ke karaŋ dinkiraa ti, a ye a yitandi. One of our teacher lamented, i ko ticcoo doo bi jee kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko ɲiŋ classroom o ɲiŋ de, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu ka laa wo le to suutoo. Niŋ fanoo keta ŋa n na bakaasoolu kafundi ɲoo ma, ŋa siiraŋolu londi kuu ke, karammudiŋolu fanaŋ ye naa i ye karaŋ, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a juubee i be a tara la ko, suutoo ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n ka n na matalaalu feenee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Doolu ka basuwo le feenee, ŋa n na dendikoolu landi jee, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa n laa buŋo ɲiŋ na tonkoŋo to. Soomandaa ŋa n na feŋolu ɲiŋ bondi, class-o, ŋa dindiŋolu fanaŋ karandi jee, i ye a yitandi. I ko ticca musu luulu, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta wolu be ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Kabiriŋ i naata naŋ jee, bayiri sabari dinkiraa maŋ tara karaŋ buŋo ɲiŋ to. I ko fondinkewo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko buŋ kono kiliŋ dammaa wo le be a bulu. A ye wo le dii ɲiŋ ticca musu luuloolu ɲiŋ na, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si ɲoo kundi wo buŋo ɲiŋ kono, i ye a yitandi. The school is also without any water supply. Karaŋ buŋo ɲiŋ jii maŋ tara jee, aduŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka rely meŋ kaŋ wala i be semberiŋ meŋ na, wo lem villagers wala mennu ye a loŋ ko faŋ, wolu lem saatee moolu ti, wolu le ka i maakoyi puru i ye domoroo ke ate ɲiŋ karaŋ buŋo ɲiŋ to, aniŋ i ye i la feŋolu fanaŋ kuu trumpet, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo le ko Maria Lower Basic School, ticcoolu mennu ye a loŋ ko i bi jee, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka i laa classroom le kono. Bayiri i ko le sabari dinkiraa, jee mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko foɲo tambilaa, wo le ye jee tiɲaa. This is heartbreaking, man. Teacher be laariŋ banta. Haa baake, a maŋ hygienic faŋ, a maŋ ke seneyaa ti daameŋ ye a loŋ ko faŋ classroom o, purposely a ɲanta ke la dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la karaŋ dulaa le ti. Sako i ye daameŋ fo miŋ ye a loŋ ko wo le nursery classroom o ti, wo le ka dindiŋolu karandi daameŋ mennu ye a loŋ ko a ka munta i maŋ meŋ. Wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i be karaŋ na i suulata environment la meŋ conducive ti, i be a je la i te distract, i be karaŋo la, matalaalu niŋ basuwolu niŋ fanke doolu be ɲiŋ karaŋo la, wo be dindiŋolu la karaŋo ɲiŋ a te a beteyandi noo la. Aduŋ karaŋ buŋo fanaŋ be tara la jee ɲaadii, daameŋ ye a loŋ ko faŋ jiyo maŋ tara jee, dindiŋolu la sanitation o ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i la seneyaa ɲiŋ a be dasa la. Wo kummaayaata baake, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, puru moo ye londoo soto wo to a be koleyaa la le, bari hakkili tenkuŋo ti jee, niŋ moo hakkiloo maŋ tenkuŋ, a be koleyaa la baake puru a ye karaŋ, sako dindiŋo. Baake, a ka munta, UNICEF ye a fo nuŋ koomandaa ko n na karaŋ bundaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka jiibee kuu ke le. Ŋa a miira Ministry of Basic and Secondary Education, i ɲanta ka ɲiŋ fannaa jiibee baake le. Karaŋo should be top on our list. Ate ɲanta ka tara santo le kuwolu bee kaŋ jaŋ. Banku nene maŋ yiriwaa, karaŋo maŋ baraka daameŋ. Fo karaŋ soobewo niŋ karaŋ kendoo si soto, minnu ye a loŋ ko wolu le ka karandiroo ke, ka i motivate wala ka i soobeyandi puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la dookuwo ke noo. Niŋ wo nte a be koleyaa la baake puru ŋa londi barakamaa sabatindi noo bankoo kaŋ. Very well. Ŋa continue kibaaroolu la, biriŋ n bota wo kibaaroolu to, ŋa Foroyaa Cikaa, i la kibaari taalaa Mustapha Jallow ye safeeroo ke ko Jerendiŋ Saaňaŋ miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu top official ti, walla ɲaatonkoolu mu a fanaŋ ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be Yaya Jammeh la karoo la, mennu balanta nuŋ Noto Alliance Movement, mennu be a loŋ ko wolu le laata President Adama Barrow kaŋ, mennu ye i la balambayaa yitandi. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Sunkari Baji aniŋ Ibrahima Sane, jamaa ye a loŋ Azama, i ko ɲiŋ le moo ti miŋ ye a loŋ ko polisoolu ye a fo i ye miŋ ye a loŋ ko wolu le be Banjulindi, ko saayiŋ hani i maŋ taa report la jee, tumoo miŋ na i be beeloo kaŋ, i ka taa report la, i ko polisoolu ko hani i maŋ taa, niŋ i suulata i la, i be i kumandi la le, i ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. But three count, walla a ko de, kumakaŋolu walla kiitiyo ye charge meŋ na, miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroolu meŋ dee kaŋo la, tuumiri bundaa saboolu, i ko hani saayiŋ wolu bi jee le de, Jerendiŋ ko wolu be a nooto le, wo i maŋ wolu doroŋ joloŋ foloo, a ye a yitandi kumakaŋo to. Ɲiŋ moo saboo, i be moolu le kono miŋ ye a loŋ ko i ka taa beeloo la, biriŋ November karoo kono, tumoo meŋ na i ye i arrest nuŋ koomanto, i ye i samba Banjulinding police station o to. I naata i tuumi tuumiri bundaa saboo la. Bari i ko de, ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko wo lemu tuumiroolu ɲiŋ ti, wolu be a nooto le, i maŋ wolu jiijandi de. Bari a ye a fo faŋ Jerendiŋ biriŋ a be diyaamu la, a ko, "I am still waiting for the police." Hani saayiŋ m be polisoolu le batoo kaŋ, waati wo waati niŋ i suulata n na, niŋ i ye n kumandi, m bi taa le ŋa n danku i la, a ye a fo Foroyaa newspaper ye. Bari ate be diyaamu la. A ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ i ye ite le arrest, i ka taa report le, bari janniŋ kampeɲoo be daamuta la doroŋ, police kundaa naata a fo i ye ko, ali si reportoo ɲiŋ walla ka taa reportoo la, ali si wo baayi foloo walla ali si sii suwo kono foloo. Niŋ ntelu suulata a la, m be ali kumandi la le. Bari a ko de, biriŋ a taata a ye polisoolu la ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be wo tundoo la, Pate Jallow, miŋ ye a loŋ ko ate le faŋ mu commissioner ti, miŋ ye a loŋ ko wo le be West Coast Region tundoo la. A ko wo naata a fo a ye ko de, i si continuer i la kampeɲoo la, janniŋ election faŋo be ke la. A ko wo naata a fo a ye ko, i si continuer i la kampeɲoo la. Niŋ a tara ntelu suulata i la, m be i kumandi la le, Jerendiŋ ye a yitandi. A ko since then, biriŋ wo waatoo, polisoolu maŋ ate contact foloo, ka a fo a ye ko, naa police station o to, n suulata i la le. A ko anduŋ a fanaŋ be siiriŋ, a be i batu kaŋ, niŋ waati wo waati i suulata a la, i ye a kumandi, a bi taa a be i danku la i la le, Mister Sanyang ye a yitandi. Sankun Baji miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ moolu le kono, i ye mennu arrest, a fanaŋ ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo. A ko janniŋ presidential campaign o be daamuta la, janniŋ election o be daamuta la, itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko polisoolu ye a fo i ye ko hani i maŋ taa report, bari niŋ i suulata le, i be i kumandi la le. We were asked to stop reporting. Ali kana report, niŋ ntelu suulata le, m be ali kumandi la le, Baji fanaŋ ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo. I ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Sanyang aniŋ moo koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le be Noto Alliance APRC movement, wolu le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye arrest nuŋ koomanto. I naata tuumiri bundaa saba dee i kaŋo la, a be wolu kono ko de, itelu mu moo ti miŋ ye a loŋ ko October karoo tili 25, 2021, Lamin Saatewo kono, i ye a yitandi. Polisoolu la diyaamu la miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta ɲiŋ media moo ɲiŋ koomanto. A fo baŋ, a ko Jerendiŋ was charged with one, prosecution of conduct of likely to cause trust, breach of trust. Jerendiŋ i ye a charge meŋ na, wo le mu ate ye maaɲaa le ke, maaɲaa meŋ ye a loŋ ko a si kayiroo niŋ tenkuŋo jiijaa noo, aduŋ a ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, meŋ mu section 9 of the Public Order Act. Bankoo mara kitaaboo a la bundaa konontonjaŋo, jamaa maraliɲaa, i ye a yitandi kumakaŋo to. Unlawful assembly, a ko de tuumiri fulanjaŋo fanaŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko itelu benta le i ye moolu kutu meŋ be ɲoo kaŋ, a ye a tara faŋ i maŋ pamitoo soto walla luwaa maŋ kaŋo dii i la puru i ye wo ke, aduŋ section 70 of the Criminal Code, bankoo mara kitaaboo a la bundaa 70, a ye wo fanaŋ tiɲaa le, poliisoolu ye a yitandi. I la ko de, tuumiri sabanjaŋo, meŋ ye a loŋ ko disobedience to lawful order. Itelu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i balanta luwaa la kaŋo la, i ye kaŋo meŋ dii i la, ko luwaa ye a taamandi, i maŋ soŋ wo taamandi la, aduŋ i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, meŋ mu section 116 of the Criminal Code. Bankoo mara kitaaboo a la bundaa 116, i ka tajirolu kiitindi bundaa meŋ na, i ko i ye wo fanaŋ tiɲaa le, i ye a yitandi kumakaŋo to. Their subsequent arrest and detention. I naata i la arrestoo aniŋ ka i sabatindi police stationo to. A naata tumoo meŋ na ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ APRC kaŋ, i ye i la balambaa yitandi moo doolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le lafita nuŋ i niŋ President Adama Barrow ye coalitiono ke October karoo kono, meŋ ye a loŋ ko i naata i arrest October karoo tili 25, 2021, i ye a yitandi kumakaŋo to. This later results in the confrontation. I ko ɲiŋ naata meŋ ye a loŋ ko sabari baa, ɲoo saba baa duŋ Jammeh la ɲiŋ supporterolu aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mansakundaa la security forcesolu, meŋ ye a loŋ ko wolu taata nuŋ faŋ puru i ka press conference meŋ ye a loŋ ko i lafita a ke la nuŋ Jerendiya puru ka i janjandi jee, i naata ɲoo saba naata duŋ i teema, fo i ye doolu arrest, i ye i samba Banjulinding police stationo to, i ye a yitandi kumakaŋo to. Sankun Baji aniŋ Ibrahima Sane, itelu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye arrest police stationo faŋo to jee le, bantala jee, tumoo meŋ na i ye i fanaŋ arrest, i ye i kafundi Jerendiŋ ma, i ye a yitandi kumakaŋo to. The trio were later released on bail. I naata ɲiŋ moo saboo bula beeloo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko October karoo tili 25, wo luŋ kiliŋo la, talaŋ 7 wuraaroo la, i ko i si sayi suwo kono, bari i kana naa beeloo kaŋ waati wo waati, i ye a yitandi kumakaŋo to. Jammeh's movement is a breakaway fraction. Yaya Jammeh la ɲiŋ moolu, itelu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i niŋ i be balandiŋ puru APRC niŋ NPP ye laa ɲoo kaŋ. Tumoo meŋ na electiono bi naa, Fabakary Tombong Jatta a la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu a la late executive ti, i ye kaŋo taa nuŋ puru ka i laa NPP kaŋ, ɲinnu bee la balambaa yitandi kaŋ wolu to, tumoo meŋ na ɲiŋ kuwolu bee daamutata wolu to, i ye a safee kibaaroolu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa taa Upper River Region, daameŋ ye a loŋ ko faŋ i la depiteo meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Basse la depiteo ti, Honorable Mohamed Magasi, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi programoo kono. Honorable, i be live King FM Radio 94.7. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Feŋ feŋ be lamoyi kaŋ ɲiŋ waati, aniŋ meŋ be naa lamoyi la, aniŋ atelu meŋ be a taamandi kaŋ, m be a fo la muumee bee, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A baraka baake, ka i soto programoo to ɲaameŋ, Honorable. Ali fanaŋ ŋa baraka, ali ye n ɲini fo ali ye n soto. Very good. A ka munta Basse tundoo ɲiŋ kaŋ, ite le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ite le National Assembly member ti jee. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ Basse, NPP la candidate, President elect Adama Barrow, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a mooɲoolu, a opponentsolu meŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le ye ɲoo seeyaa karte faayoo la, a ye i gaɲe ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko a warata baake. I mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko Independent National Assembly member le mu i ti. Bari i la support wala faasaaroo i ye a dii President Adama Barrow la. Ɲiŋ naata naŋ ɲaadii le? Alhamdulillahi, Ala baraka baake. Ɲiŋ naata ɲaameŋ na 2016 government Magasi Dabo kono le. 2016 coalitiono meŋ loota, seven political party le mu aniŋ independent saba. Wo independent saboo, Doctor Isatou Touray, Honorable Mohamed Magasi, aniŋ Honorable Buba I. Sanneh. Wo 2016 coalition, wo le 2016 government sotondi. Wo 2016 government, His Excellency President Adama Barrow, ate le mu a la ɲaatonkoo ti. Magasi mu independent le ti, bari mansakundaa meŋ be taama kaŋ, a la mansakundaa le mu. Okay. A do mansakundaa la ɲaatonkoo mu Excellency Adama Barrow le ti, wo to a la president le mu Adama Barrow ti. So, wo le ye wo sotondi. So, a ka munta Basse tundoo ɲiŋ kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko NPP ye party gaɲe jee, meŋ ye a loŋ ko a warata baake, a be kono UDP meŋ ye a loŋ ko wo le leading opposition party ti bankoo ɲiŋ kaŋ, ye gaɲe jee meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Ali la campaign strategy, ali ye muŋ ne ke nuŋ in Basse? Campaign strategy keta le doroŋ ko campaign o ka ke ɲaameŋ na. Niŋ i taata moolu kaŋ, i ye i faŋ fo i ye, i ye i la hamoo fo i ye, i lafita meŋ ke la, aniŋ meŋ ke, i ye a yita i la. I la capacity mu muŋ ne ti, i ye wo fo i ye. I la hamoo daŋ mu muŋ ti, i ye wolu fo i ye. Wo koolaa, i faŋ be i la suula kuwolu fo la le. I la suula kuwolu kono, doo be jee wo si ke noo noo kiliŋo to. Doo be jee wo si ke noo kari fula, kari saba ɲaatonto. Doo be jee a si ke noo janniŋ i be i la taamoo baŋ na i si wo ke noo. Wo to i la suula kuwolu mennu ye a loŋ, i si ke noo saaɲiŋ, moolu si feere ke ŋa wolu ɲini ŋa wolu ke. Mennu ye a loŋ i te ke noo la saaɲiŋ, n si a yita i la ko ɲiŋ maŋ tara jaŋ foloo, bari niŋ Ala sonta n sawoo keta n ye, tumandoo a be miiroo ke la, feŋ feŋ be miiroo kono, niŋ Ala sonta a be ke la kebaaroo to. So ɲiŋ ne mu strategy ti meŋ ŋa a loŋ ŋa a use for Kairaba region. Ɲiŋ ne mu i la second term ti in the National Assembly, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ député buŋo to. Fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be third term ɲini la ate ɲiŋ député buŋo to? N maŋ a ɲini, n te baŋ na a fo la n ka a taa. Hadamadiŋo, i kara kiliŋ ite le taa mu ti, bari kara doo i niŋ moolu le denta wo la. Ŋa sararoo ke le n na politikoo kono, ŋa moolu tentu le, ŋa i niŋ baara, waatoo meŋ na n be kampeeɲoo la, ka a yita i la ko 12 ali wo dii n na meŋ ŋa a loŋ a nene maŋ soto Gambia kono. Independent ticket. Siiɲaa fula mennu ye a bula ɲoŋ nooma, kendeŋo bula i teema. Ŋa a miira taarikoo kono, fo i bee si ɲinindiroo ke doo, bari foloo nte la miiroo fee, wo mu nte le ti. So, niŋ a tara nuŋ ko i be loo la koteke, puru ka muruŋ député buŋo to koteke, will there be any shift in position? Niŋ ŋa wo fo wo leŋ, fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be faliŋ na, ka bo independent yaa la, ye loo NPP ticket. Wo be tara la moolu le buloo kono. Moolu mennu ka kartee dii. Itelu ye a jiibee ko i be tambi la siloo meŋ na puru ka ite maarii tambindi, i ye a sala. Niŋ moolu benta meŋ to, jamaa jamaa Magasi ka wo le ke. Woto foloo moolu maŋ diyaamu, woto Magasi fanaŋ te diyaamu noo la saayiŋ. Woto niŋ moolu diyaamuta waatoo meŋ na, i ye a landi ɲaameŋ na, jamaa jamaa Magasi ka taa wo le la. Janniŋ moolu ka i bula layinoo to, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Musa Tarawale, a ka munta a la kuwo ye seewoo baake, bayiri a bota i la tundoo ɲiŋ na feŋo kaŋ, Saare Pirasu miŋ ye a loŋ ko a be itelu la tundoo ɲiŋ kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko a taamata ka bo naŋ Basse ka naa fo jaŋ, ka naa President Barrow kontoŋ a la gaɲee la. Bari critics mennu ye a loŋ ko wolu le ka jalayiroo ke, i be sikoo soto kaŋ a la taamoo ɲiŋ na le, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate wo bee taama noo la, ka bo Basse ka naa fo jaŋ. Bari ŋa a je le, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a la kuwo warandi kaŋ baake. A fo moolu ye fo, taamoo ɲiŋ a keta naŋ ɲaadii le, aniŋ a naata nuŋ ko mennu ye a loŋ ko wolu le ka jalay wala yitandiroo ke, ka a fo wo maŋ ke noo, i si a bambandi noo a keta noo ɲaameŋ? Mennu ka jalayiroo ke, wolu be a dati Musa la. Moolu sotota le mennu ko Ala maŋ soto, wolu ye wo jalayi le. Moolu sotota le ko mennu ye a loŋ ko i la ariyaa maŋ ɲaŋ na jii la Mahamadu kaŋ, a ɲanta jii la Ali le kaŋ. So, wo moolu sotota waatoo meŋ na, wolu sotota ka Musa fanaŋ na ɲiŋ kuwo fanaŋ ke sikoo ti, wo moolu fanaŋ be tara la duniyaa kono le, i turoolu be dulaa kono le. Wo maŋ ke kuu ti meŋ si moo si wo jaabi. Bari ŋa meŋ loŋ ke Musa la taamoo kabiriŋ a ye a dati, m be a monitoring. A ye a dati luŋ meŋ na, luŋ foloo meŋ, a ye i laa Mankaman Kundaa le. Fanoo keta, a ye taamoo ke, a naata YBK, a ye i laa jee. Fanoo keta, a ye taamoo ke, a taata fo Kudaŋ, a ye i laa jee. Wo soomoo, a ye taamoo ke, a taata fo Jaare, a ye i laa jee. Wo soomoo, a ye taamoo ke, a taata fo Soma, a ye i laa jee. Wo soomoo, a ye taamoo ke, a naata fo Kallaji, a ye i laa jee. Wo soomoo, a ye taamoo ke, a naata fo Sibanor, a ye i laa jee. Wo soomoo, a bota Sibanor, wo luŋo le a ye i laa Brikama ntelu la suwo kono. Wo soomoo le a bota Brikama, a taata fo State House, a taata President fendu, a wulita meŋ na kuwo kamma. Woto, nte ŋa ɲiŋ ne loŋ, ŋa ɲiŋ ne je, ɲiŋ ne fanaŋ, ŋa ɲiŋ ne fanaŋ koroosi. Yoo, niŋ moo koteŋ fanaŋ ŋa feŋ je, meŋ niŋ Magasi taa maŋ ke kiliŋ ti, dunaa baloo mu wo le ti. All right, a baraka baake. Honorable Mohamed Magasi, miŋ ye a loŋ ko ate le mu député ti Basse, ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Ate le mu député ti Basse, hani saayiŋ m be tu la State House. Kumakaŋo meŋ bota jee December karoo tili 21, 2021, i ko President-elect, President Adama Barrow, a be continuer kaŋ ka kontondiri kiilaalu soto duniyaa kono taariŋ taariŋ tumoo meŋ na president ye a tomboŋ koteke December karoo tili 4 ka karteo faa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Message labaŋolu walla kumakaŋ labaŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le kontondiroo ti, a bota mennu bulu, wo le mu His Excellency Miguel Diaz-Canel, president meŋ ye a loŋ ko ate le be Cuba, a ye kontondiri kiilaa ke President Adama Barrow ye, a la bankoo moolu aniŋ ate faŋo tooyaa la, ka a yitandi ko de, a kontaanita ye a tomboŋ meŋ na, anduŋ a la bankoo meŋ mu Cuba ti, i be continuer la ka i buloo dii ɲoo la, ka friendship meŋ ye a loŋ ko wo le mu kafuɲooyaa ti meŋ be Cuba aniŋ Gambia teema, ka a lafaa, a ye daa lafaa, a ye ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko a be ke la yiriwaa ti ɲiŋ banku fuloo bee la. Kontondiri doo fanaŋ bota meŋ bulu, wo le mu Amir of Qatar, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲaatonkoo ti, His Excellency Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ye kontondiri kiilaa ke President Adama Barrow ye ka a tomboŋ a la electionoo la. Kontondiri labaŋo meŋ ye a loŋ ko a bota Diaz-Canel Preda, meŋ ye a loŋ ko Senior Executive Secretary meŋ be United Nations Capital Development Fund, ate fanaŋ ye kontondiri kiilaa ke President Adama Barrow ye ka a kontoŋ, a ye Gambia diŋolu meŋ ye a loŋ ko a ye kontondiroo ke walla a samba nuŋ meŋ tooyaa la, walla a bondi nuŋ, a tambindi nuŋ meŋ buloo la, wo le mu Gambia la ambassador meŋ ye a loŋ ko wo le be United Nations, ate le fanaŋ mu permanent representative ti Gambia tooyaa la United Nations, Honorable Laing Yabo, a ye kiilaa ɲiŋ tambindi nuŋ wo le buloo la. Ka a yitandi ko de, a la institutiono meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ dulaa ti meŋ mu United Nations Capital Development Fund ti. Ka a yitandi ko de, a ye présidento tentu aniŋ Gambia diŋolu ye loo meŋ taa ka karata fayoo ke kayira niŋ kayira, a tara tana maŋ ke jee, anduŋ a tilinta, anduŋ a keta ɲaa la, ɲaa meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, i ye Gambia tentu ka i jayi wo la. A ko de, a la bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ dulaa ti, i be continuer la i niŋ Gambia ye i buloo dii ɲoo bulu, ka yiriwaalu naa fee tundoolu bee la, walla karoo bee la, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Gambia la nafaa ti, aniŋ itelu fanaŋ na nafaa ti, a yitandi kumakaŋo to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la Malagen, a ko did President Barrow construct over 600 kilometer of paved roads in 5 years? Mustapha K. Darboe wo le ye a safee, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na ko Gambia la ɲaatonkoo Adama Barrow, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a ye second term gagner bankoo ɲiŋ kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko a ye gagner soto meŋ warata baake, 153, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto. Anduŋ i ko wo ɲaama faŋ a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ kabiriŋ a ka munta ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, walla Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ niŋ i ye a jiibee presidential election, kabiriŋ independent la karoo la, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a la ɲiŋ gagner siifaa, a ka munta a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ 2016 bota a la, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a siifaa maŋ soto. I ko Barrow a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a niŋ meŋ loota karata fayoo la, wo leŋ a la party meŋ ye a loŋ ko a be nuŋ wo le kono, meŋ mu United Democratic Party, daameŋ ye a loŋ ko a niŋ Ousainou Darboe a niŋ wo le loota. Bari i ko a naata wo gagner, gagner ɲaa meŋ ye a loŋ ko a warata, i ye a yitandi. President Barrow kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, i ko a ye a fo gagner meŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto, a ye a sutiyandi meŋ na wo le yiriwaa kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke bankoo ɲiŋ kaŋ, sakuntuma loori feŋolu la karoo la, tubaaboolu ka meŋ kumandi infrastructural project la, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ President Barrow be a fo kaŋ press conference meŋ ye A ko kabiriŋ a be a la kampaaɲoo ɲiŋ ke kaŋ, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a la focus walla a la loodulaa mu meŋ ti, aniŋ a ye ɲaa loo siloo meŋ kaŋ, wo le massive infrastructural project, loori feŋolu ka i siyandi ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le siyaata, Jawara aniŋ Yaya Jammeh ye meŋ ke bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. President Barrow kabiriŋ a be kalaamiroo ke kaŋ, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko kilometer 600, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo le dookuu ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a la sanji 5 wuccoo kono, a yitandi. A ko i niŋ m be taamanseeroo fo la le, sanji 50 wuccoo kono, a ka munta Jawara niŋ Yaya Jammeh meŋ ke jaŋ, niŋ i ye a hayima i be a tara la ko, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye siloo meŋ dookuu bankoo ɲiŋ kaŋ, a bee kaaɲanta kilometer 800 le fee, a yitandi. A ko a ye wo ɲaama nte President Barrow, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kilometer 600 siloo, ŋa wo le dookuu ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ sanji 5 wuccoo kono, i ye a yitandi. If you take the ratio, niŋ a tara niŋ ko i ye a hayima i be a jiibee, sanji 50 wuccoo kono, siloo miŋ ye a loŋ ko wo le dookuuta jaŋ, wo ka meŋ yitandi wo le Yaya Jammeh, ate niŋ Jawara, itelu bee saŋ wo saŋ, kilometer 15 i ka wo le dookuu, a yitandi. A ko niŋ i ye nte President Barrow jiibee, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee, 150, kilometer 100, kilometer 50, nte ka wo le dookuu sanji 1 kono, i ye a yitandi. Kibaari taalaa ko analysis. Puru ka President Barrow la ɲiŋ kumakaŋo ka a janjaŋ aniŋ ka a jiibee kuu ke, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, records i ka meŋ yitandi. Siloolu mennu ye a loŋ ko wolu le inaugurate, walla i kulliita President Adama Barrow la maraloo kono, aniŋ i la funding walla kodoolu ɲiŋ i bota mintoo le, aniŋ siloolu ɲiŋ i dookuuta ɲaameŋ, a ye wolu yitandi. Kabiriŋ a be wolu yitandi kaŋ, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ siloolu ɲiŋ, i be a je la ko faŋ a ko these roads, siloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le complete walla i banta, niŋ siloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bee dookuuta, walla wolu le bee meŋ dookuuta, aniŋ meŋ ɲanta ka dookuu, niŋ i ye a bee laa ɲoo kaŋ, a be ke la ko kilometer 600, kilometer 14, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le bee be ɲa be dookuu la, a yitandi, mennu kumaasita aniŋ mennu ɲanta ka kumaasi, a yitandi. A ko bari a ka munta, President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, siloolu mennu ye a loŋ ko i dookuuta i ye wolu kulli, aniŋ mennu ye a loŋ ko i ka naa dookuu, a be wolu bee landi kaŋ ɲoo kaŋ ne de, wo le ye a saabu a keta kilometer 600 ti, a yitandi. A ko, however, the total kilometer of road finished, a ko siloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le banta, ka bo 2017 ka taa 2021, a siyaata, a be meŋ fee wo le kilometer 236.8, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le dookuuta sanji 5 wuccoo ɲiŋ kono, a yitandi. Bari wo bee ɲaama faŋ a ko niŋ i ye a jiibee, road renovation and improvement of roads, niŋ i ye a jiibee siloolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le seenkaŋ dookuu koteke. A ko niŋ i ye a jiibee National Roads Authority, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le bambanta sila dookuwo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ. Wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta litar wo litar niŋ i ye a saŋ, i la dala 3 wo le bi jee. Wo dala saboo ɲiŋ, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ka siloolu ɲiŋ, i ka wolu seenkaŋ dookuu wolu la, a yitandi. A ko Gambia bankoo de, banku le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka OIC, a ɲanta ka a jiyaa jaari saŋo, a yitandi. Anduŋ parendiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la, kilometer 50 siloo, wo le ɲanta ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka dookuu bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. The construction of these roads, ɲiŋ siloolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i la dookuwo ɲiŋ, a kumaasita daameŋ wo le Latrikunda Sabiji siloo ɲiŋ, wo le Latrikunda Sabiji ka taa Sukuta, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a banta le, miŋ ye a loŋ ko kilometer 4.6, a yitandi. As part of OIC roads, OIC siloolu ɲiŋ kaŋ, Bertil Harding Highway siloo ɲiŋ a be wo le to, Mustapha K Darboe ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, a ko fo President Barrow, a la sanji 5 wuccoo kono, a ye sila kilometer 600 siloo, fo a ye wo le dookuu bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari a ka meŋ yitandi, a ko wo lem president o, siloolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le dookuu, aniŋ fanaŋ siloolu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ka naa dookuu, a ka wolu bee landi ɲoo kaŋ ne, wo le ye a saabu a keta kilometer 600 ti, Malagen ye a yitandi. Ŋa diyaamu Yaya Ɲaŋ doo ye miŋ ye a loŋ ko SECO president ne, daamiŋ ye a loŋ ko i be a yitandi kaŋ ko Bakalaar, jee mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko mennu ye a loŋ ko a ka munta tiya saŋo ɲanta ka kumaasi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari i la kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kalawuta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le. Ŋa diyaamu Ɲaŋ doo ye, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi programoo kono. I be live King FM Radio 94.7. Ok, Jara. Abaraka, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. Abaraka, m maŋ ke SECO president ti. Association of SECO Managers, m mu wolu le la president. President, I'm sorry. A ka munta, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ, Bakalaar, i ye a yitandi faŋ ko kodoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ŋa jiki tiya saŋo la karoo la. I ko wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a yeemanta wala i ye a suuɲaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to. A fo moolu ye kuwo ɲiŋ a be laariŋ ɲaadii le? Incident ɲiŋ kunuŋ ne a keta, around 4 maafeŋo daal. Ŋa na SECO manager miŋ bi jee, ŋa information o soto wo le bulu ko watchmanoolu niŋ boroo taata ate kaŋ fo suutoo. Ko a ye ko i ye n faa, i ye n faa, i ye n faa. So, a ye a je ko komi i ye a lifa le, so a ko i ye case o ɲiŋ samba le. So, but the matter ɲiŋ be police le, i be a investigate. Niŋ i ko a ko i ye case o ɲiŋ samba le, i ye muŋ case siifaa le samba? Hello? Hello? Niŋ i ko a ko i ye case o samba le, i ye muŋ case le samba? Araŋ case o ɲiŋ, kodoo ka tara meŋ kono. Ŋa a miira saŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, i ko kodoolu ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le samba SECO to, i ka tara bank le. Fo ɲinaŋ taa niŋ wo fatata le? No, last year niŋ ɲinaŋ a bee mu system kiliŋo le ti. SECO-olu be araŋ case olu soto le. So, bari kabiriŋ ɲiŋ new management naata, wolu naata, new araŋ case olu le naati. So, i la bank moolu meŋ be SECO-olu to, wolu le ka wo araŋ case olu ɲiŋ control. So, niŋ watchmanoo ko, kabiriŋ a ko a ye n faa le, meŋ ye kibaaroo ɲiŋ dii ite la, a ye muŋ ne je watchmanoo ɲiŋ bala, i ye a barama le baŋ fo i ye muŋ ne ke? Haa, liparidaanoolu be a bala le. A ko liparidaanoolu be a bala le. So, ate fanaŋ ko eyewitness olu meŋ a ye i ɲininkaa jee, wolu ko, n ko a ye ko fo a ko a wuurita le, bari bituŋ, a ko eyewitness olu ko, m maŋ a loŋ meŋ ye a attack, kidoolu le be i bulu, so, itolu taa maakoyi noo. So, saayiŋ teŋ, fo i ye moo muta a kuwo ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na? Aniŋ a maarii niŋ kodi jelu le taata? Aniŋ kodoo miŋ taata, maybe Agip moo meŋ bi jee, wo le si wo fo noo. M maŋ moo fanaŋ na mutoo moyi foloo de. So, ŋa ɲiŋ ne soto ko Agip moo niŋ watchmanoo ɲiŋ, police le be i maakoyi kaŋ, puru ka feŋ loŋ kuwo ɲiŋ. A ka munta tiya sisinoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kumaasita. Kunuŋ Foroyaa newspaper ye a yitandi faŋ ko senelaa doolu bi jee, wolu ye a fo le ko i maŋ te i la tiyo waafi la. GGC ye a waafi la moo kuŋ kiliŋ na mennu ka naa tiya saŋo la. Bayiri wolu ka i la tiyo paasuwaari le. Anduŋ niŋ i ye wo ke faŋ i la tiyoolu ɲiŋ a buka feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a buka buyi. Wala i ka a feyandi baake le. Mennu ye a loŋ ko wolu le ka naa saŋ, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i buka wo bee ke. Haa, i ye a loŋ senelaalu maŋ ɲaŋ na balandiŋ wo la. Because tiyo ɲiŋ i ka a paasuwaari le puru tiyo ɲiŋ ye seneyaa. So, because niŋ i ye a paasuwaari SECO to, i ye a peesa. I be a je la niŋ ntolu fanaŋ ŋa a bondi SECO to, ŋa a samba dépôt to, wolu fanaŋ ka a paasuwaari le. I ka a paasuwaari masiŋo meŋ na, wo le faŋo semboo warata SECO masiŋolu ti. So, niŋ i ye a bondi dépôt fanaŋ to, i ye a naati naŋ saaroo jaŋ, i maŋ a je wolu fanaŋ ka a paasuwaari, wo paasuwaaroo ɲiŋ, i ka wo le fayi siloo kaŋ, musoolu ka tara wolu le fee kaŋ. So, paasuwaaroo ɲiŋ mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ wo be tiyo kono le, biriŋ jaŋ fo abroad. Niŋ a futata abroad, wolu fanaŋ niŋ i be tiyoolu saŋ na, tiyoolu ka bo different countries le. So, i ka tiyoolu ɲiŋ na seneyaa ɲiŋ, i ka wo consider tiyo ɲiŋ na sandiroo ɲiŋ kono le. So, wo le ye a tinna moolu ye paasuwaaroo ɲiŋ dundi kuwo kono. All right. Abaraka baake Ɲaŋado. Thank you. Okay. Abaraka baake Yaya Ɲaŋado, a ka munta waatoo banta le, n duŋ na i tenteŋ ka a ɲininkaa kuu jamaa le la, bari ɲiŋ waati kono, m be a soto la n na programoolu to m bi naa meŋ ke la, bari meŋ seneyaata wo lem i ko, a ka munta kodoo ɲiŋ, walantuma kodoo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be i la SECO to meŋ be Bakalaar. I ko moo joorantiyolu boyita, a ka munta i kaŋ jee le, anduŋ kodoo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ a taata le, bari a maŋ a seneyandi kodoo ɲiŋ a la hapoo ɲiŋ mu jelu le ti. That's serious. A ka munta, kodi siifaa miŋ ye a loŋ ko i bulu, miŋ ye a loŋ ko cash, i ɲanta security soto la miŋ ye a loŋ ko a be tara la i bala, miŋ ye a loŋ ko a be arm la le, a te ke la doroŋ ko muroo le be a bulu walla faŋo le be a bulu, a ye tara siiriŋ kodoo kunna. Kiditiyolu ɲanta tara la jee le, ka kodoo ɲiŋ kanta waatoo bee la. Bari, we are living in a crazy world. Baake, anduŋ faŋ i maŋ a je, a be a fo kaŋ ne ko wo ko kiditiyolu le, kidoo le be wolu bulu, according to ate be meŋ fo kaŋ ko seedoo ɲiŋ ye meŋ fo a ye ko kidoo le be wolu bulu. Kiditiyo duŋ niŋ fantiyo buka kila noo. No, no, no. So, a ka munta kodoo daal niŋ a siyaata, i be a samba la bank le baŋ, walla i bi taa moolu le joo la baŋ, any amount niŋ a tara a siyaata, a be i buloo kono, i ɲanta security soto la le meŋ ye a loŋ ko, that security should fully arm. Baake, m be diyaamu la poliisoolu ye ka i ɲininkaa, ka i ɲininkaa puru i ye a seneyandi baake, jumaa ɲolu le mutata kuwo ɲiŋ kono, aniŋ saayiŋ teŋ alihaaloo ɲiŋ be laariŋ ɲaadii le. Niŋ n finta studio kono doroŋ m be wo ke la. Janniŋ m be wo ke la, ŋa kankulaaroo dii ali la minnu ye a loŋ ko wolu le be m bulu jaŋ, m be a daa muta la daameŋ, wo le mu saatewo alifaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Badibu India. Kamuta i be a fo kaŋ ne puru i be a je la ko moo kana i la gama luŋo loo, wo luŋo ɲiŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲiŋ February karoo tili 26 ti, i be a je la ko a ka munta, mennu ye a loŋ ko wolu le lafita gamoo ke la jee, i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kana i la luŋo londi a luŋo ɲiŋ kaŋ, i be a je la ko gamoolu kana naa beŋ a maafaŋo ɲiŋ na. Hani bii doroŋ kankulaaroolu ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Union 1, Union 2, aniŋ Union 3. Wolu le ko i be His Excellency President Adama Barrow i be a kontoŋ na gaɲee miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto December karoo tili 4 karte fayoo miŋ ye a loŋ ko a keta bankoo ɲiŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ko a keta gaɲee ti, meŋ warata baake anduŋ a seneyaata fanaŋ, Union 1 be a fo kaŋ. I ko wo ɲaama i la president la ɲaadonkayaa kono miŋ ye a loŋ ko wo le Mister Jawara ti, Gambia diŋo meŋ be sabatiriŋ Angleterre bankoo ɲiŋ kaŋ, bari saayiŋ a be Gambia jaŋ ne, kabiriŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kampaaɲoo ke President Barrow ye, anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ gaɲee ɲiŋ a keta a ɲaa la. Ibrahima Tarawale, Jefara Jaiteh, Haji Kasa aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le bee be ɲiŋ groupoo kono, Union 1 aniŋ Union 2, ka taa fo Union 3 mennu be diaspora aniŋ Gambia jaŋ, i ko i be His Excellency President Adama Barrow, i be a kontoŋ na a la gaɲee ɲiŋ na, anduŋ ka a fo a ye Alamaa siiraŋo ɲiŋ, Alamaa ye a sumaayaa la. I ko ɲiŋ sanji 5 tambilaa, President Adama Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko dookuu baa a ye wo le ke bankoo ɲiŋ kaŋ, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ gaɲee ɲiŋ a ye a siyaa la. Wo ɲaama i be President Barrow kumandi la, ka a fo a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko siloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa, a si tenteŋ wo la, ka dookuu kendoolu ke bankoo ɲiŋ kaŋ, ka Gambia bankoo ɲiŋ ka a ke ɲontaŋo ti duniyaa kono, Union 1 ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ i ko i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate te ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ boyindi noo la. Niŋ i maŋ tenturoo aniŋ jayiroo dii NPP la media teamoo la, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le i la diyaamulaa jatoo ti, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Soolinkee Tuure ti, mennu ye a loŋ ko wolu le bee bi jee ka i tentu ka i jayi i la katakuwolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kampaaɲoo be keriŋ aniŋ kampaaɲi koolaa. Wo ɲaama i ko i be duwaa la President Adama Barrow ye, aniŋ NPP, fo i si ke moo, fo i be duwaa la a taa ɲaatoo la, aniŋ fanaŋ ka a je faŋ ko bankoo samboo, Alamaa sooneeyaa la President Adama Barrow bulu, Union 1 ye a yitandi. Meŋ ye kankulaaroo ɲiŋ naa fee naŋ jaŋ, wo lemu Baba Conteh, Gambisara. Baba Conteh, biriŋ m bota wo dulaa to, ŋa taa Badibu Mandor, meŋ ye a loŋ ko wolu le ko i be i la saŋ wo saŋ gammoo i be meŋ ke kaŋ, walla i ka meŋ ke wo saatoo to, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita. I la ɲaatonkaa koto, saatewo alifaa walla saatewo alikaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le Mamadu Maane ti, aniŋ imaamoo meŋ mu Moro Njaay ti, Alhaji Kawsu Jammeh, a faŋ Fafa Jadama, Alhaji Jeere Maroŋ, aniŋ Ansundiŋ Mambure, aniŋ Demba Jammeh, wolu le ko misilimoo bee kalamutandi la Gambia aniŋ Gambia banta la. Saŋ wo saŋ i ka gammoo niŋ Alkuraana karaŋo meŋ ke Badibu Mandor, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita de, i ye luŋo meŋ muta, wo lemu February karoo tili 19, 2022, a be ke la Badibu Mandor jee le. Wo kamma la i ko misilimoo bee buuɲaato bi jee, gammoo ɲiŋ. Hani bii gammu kankulaari kiliŋo ɲiŋ to, i ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammu baa miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Njaba Kunda. Ɲinaŋ taa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la January karoo tili 1, jaari saŋo miŋ ye a loŋ ko a be ke la sibitoolu la, i ye a yitandi. Wo ɲaama ɲiŋ kankulaaroo i ko i be a sindi la Almaami baa ma miŋ ye a loŋ ko wo lemu Seex Alhaji Sidi Muxtar Jayte, miŋ ye a loŋ ko a be Njaba Kunda le, i be a sindi la.